Bu arada bugün aksesuarlarım da geliyor salonuma. Şöminemi çok sormuşsunuz. Şöyle açayım sizlere göstereyim. Doğal görünüme en yakın bir şömine. Aynı zamanda kışın ısı da veriyor. Elektrikli, çok güzel ve kullanışlı bir şömine. Sayfa ismini yazıyorum. Çok fazla sormuşsunuz. Detaylı bilgi yine oradan alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Gayet güzel ve memnun kalacağınız ürünler var.